Steppenwolf, Steppenwolf, Born to be Wild, świetny motyw. Uwaga, gramy. No to jest bardzo charakterystyczne intro. Zaczynamy w ogóle tak, od struny 5, 4, 3, 5, 4, 3, 7, 9, 9. Tylko, że tak naprawdę tutaj w tym motywie jeszcze jest grane w ten sposób, że najgrubszej nie uderzamy, w sensie nie ma nie brzmieć, ale ma brzmieć tak, 5, 4, 3, 2, 1. Tylko 2, 1 to są puste. I uderzamy po prostu przez wszystkie. No i właśnie teraz tak. Pierwsza figura, czyli uderzanie na tym Power Hordzie 799 brzmi tak. Czyli taki rytm jest, a po prostu to co ja więcej robię, zaraz zagram całość, będzie bardziej jasne. Po prostu dokładam palec na 11 progu, na 4 strunie, a później na 12 progu, czyli wychodzi. Coś jak mieliśmy kiedyś tego bluesa. W każdym razie, dobra, zagramy to jeszcze wolno, żeby wszyscy tutaj to ogarnęli. Wszystko jest. Myślę, że tutaj wszystko jest jasne. No trzeba nabrać tego tempa. Więc to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten motyw. Oczywiście tam jest cała piosenka do zagrania, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zagrać cały utwór. Także więc dziękuję serdecznie za oglądanie. Komentarze na nowe piosenki. Bardzo, bardzo oczekuję serdecznie na to, żebyście coś pisali od siebie. Zasubskrybujcie kanał, też byłoby zarąbiście wspaniale. No i oczywiście zachęcam do zostania patronem kanału rockday.pl, patronite.pl w wyszukiwarce rockday.pl. Natomiast postaram się powrócić, zamieścić link pod spodem do Patronite'a, bo tam są różne też dodatkowe korzyści z tego, że się jest patronem, więc dokładnie sobie przeczytajcie. A ja uciekam i żegnam Was czule.